Ajawui khamataiya paobing. Sinakeitheiwui yaronao khani zimiksho mati kada shimānhai kasā, achā honthang tarik 8li ani khaniniwui kathingun samphang haira. Awo ayi haola phākri khangahān 2021 wui khare ngahānwui result shok haira. Pradhan Mantri Ujjwala Yojana wui phase kakhane Prime Minister Narendra Modi na launch sāmi haira. Leikhayang ngathor, ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei, ajawui pao maisā eina nganā ngarumsa. Sinakeitheiwui yaronao khani zimiksho mati kada shimānhai kasā, achā honthang tarik 8li ani khaniniwui kathingun samphang haira. Mawon sākahai zingkum 31 kahai kasā, Thotreichan Kashung eina zingkum 29 kahai kasā, Naosomi Lungleng ani hi aja kachāngwui tarik 4 eina masamphangla rākahaina da hānga. Kala tarik 8 ngashun pung 3 atamli Sinakeithei azevak Ihang Kongbamli angun samkaphangna da hānga. Ani khanili tarik 4 ngathor Senapati District wui Dongshum khali jeep akhana rāthā khami china naomeithuida kathei sāya da hānga. Maram hi khangachā kathi maong maningthuda police na investigate sāmi khavai shimkhur kala ramnaobingna FIR thāsang kahaina. Tangkhul Naga Longwui President Hopingson A Shimray na thānda Tangkhul Longphangbingna maram chiwui vang aya Sinakeitheili thāyangsangmi haira. ꯑꯅꯤꯒꯤ boundaryꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯗꯨ communityꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯁꯨ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ sensitiveꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ, ꯑꯊꯨꯕꯔꯣꯝꯗ justiceꯀꯤ end ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ, culprit ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯃꯁꯤ justice endꯗꯨ meet ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯨꯅ arrest ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ postmortem ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ dead bodies ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ, chairman ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ headman ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ decision ꯑꯃ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ justiceꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ, ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ justice ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ probable ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ, ꯃꯥꯕꯨ arrest ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ arrest ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ dead bodyꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ decisionꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ CSO ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯂꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯅꯥꯎꯂꯣꯡ ꯂꯩ, ꯁꯤꯅꯥꯎꯂꯣꯡ ꯂꯩ, TKS ꯂꯩ, ꯃꯌꯥꯡꯂꯥꯂꯣꯡ ꯂꯩ, ꯂꯣꯡꯐꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ unanimously decision ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ culprit ꯑꯗꯨꯕꯨ arrest ꯇꯧꯔꯒ book ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕꯗ arrest ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, justiceꯇꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ relevant authorityꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ appeal ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ pressure ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕꯗ arrest ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ detail ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯍꯜꯂꯒ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ meeting ꯑꯃ ꯐꯝꯈꯤꯅꯤ꯫ Meeting ꯑꯃ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤ rule of law, justice ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ decisionꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯔꯣꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ, relevant authorityꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Shimkhur ramnao kala Tangkhul longnaobingna ngarumda yaron khaniwui kathi hi yanglaga mina sākathatna kaji hi theikhuipaiya da yangsangranbingna mashun makhami masāpaimara kaji hi ngakaovā haira. Kala khayonabing chili matukhuirangkha kala ainwui azingli parkhangayi maparranglakha eina tangda kathingun chila mangatangkhuimara da tāhaira kaji hi TNL wui press statement li phongshok haira. Kangpokpi eina Ukhrulwui tharili khalei Kukila Tangkhulla khalei pamli kashok sāthuda maram hi communal onkapai sensitive sālāk kahai akhana kaji ningkakharikla TNL President Hopingsonna phongshokda kapan maleila thaklāk eina mashun khuirāmiranu kaji hila hānga. Hiwui maramli Tangkhul Naga Longna statement la mishokda sākathat otshot chi Tangkhul civil society bingna condemn sāya kaji hi phongshok haira. Angun kala khamā sāzi kahai theikakhui athishurda zakshilāk eina shaokathatna da statement chili hāngsanga. Maram hi zakshi khamei maonranglakha Manipur sorkar kala ain yangsangmibingna kathakwui lungli sākharan sāmi yangmi khavai CSO bingna ngakao haira. Mashun thakda milu kaji kapo eina ngasoda mawon sākahai khani chiwui shimkhurli miran compensation la milu kaji hila pohaira. Mina sākathatna da ningmongpailāk kahai athit chili postmortem la masāla leikasāna da hānga. FIR misang haisālala ningkhamong mi maphākhuirang kajiwui vang kathakwui lungli yangsangmida khayonabing chili tukhui khavai Tangkhul Naga Zingtun Longphangnala Ukhrul DC li achā honthang kapit eina ngakao kahaina. Awo ayi haola phākhari khangahan 2021 wui khare ngahanwui result shokhaira. Ngahan chili Tangkhul apam ngatateidawui group 15na sharuk kakhui samphanga. Zingsui Sambu khawui Ihao Ngashana khayui samphangda, Chingjaroi Ngachaphungwui Mervini Yarthotna kakhane kala Mapum khawui Ngashan Mathuk Khonna kakathumali kazang samphanga. Yuikahai khare kakhane kakathuma mang maningla mathāmeikap kaji group phangāli ngahan chiwui most promising khanuithot hi Chahong Khullenwui Horchamrina tāhaira. Zingsui Sambu khawui Sariyo group la kaphangāli kazang samphanga. Mathāmeikap kaji group phangābing chi certified folk artist sāda All India Radio li sharuk khui khavaila ngaranmira da ngahan khuikashoka Ikhonna hānga. Ikhonwui ngahan ranye hi ithumwui awo ayina haimi kahai, shanglāk kahai ngashan hi mashimānhaila saklāk eina phāritit khui khavai kasāna. Pradhan Mantri Ujjwala Yojana wui phase kakhane aya Prime Minister Narendra Modi na launch sāmihaira. 2016 kum haokaphok Ujjwala Yojana wui khare phase li India ngaleiwui BPL shanao crore 5 kadali LPG connection mikhavai rin kasāna. 2021 to 22 Union Budget athishurda LPG connection hi mikhavai mashing crore 1 matai sangmihaira. Matai kasang hi phase khareli masamkaphang low income shimkhurli khalem eina LPG connections miki kaji kasāna. Connection khami eina ngasoda LPG refill khare kala gas stove la khalem eina beneficiaries bingna samphangra. Ujjwala phase kakhane hina ngaleiwui shimlak saikora thing mahai eina mahangzāla LPG ngarin ngasakra kaji Prime Minister wui ningrin ungshung ngasakra da hānga. Kamjongwui akhamang kaja Community Health Centre atam kasāngkha yangkhailaga rāhai kasā chi Chairman HAC, MLA 43 Phungyar ST AC Leishiyo Keishingna atam atamwui lungli yaorāda mathāmeida zatvā khavai renovation wui vang ot mangā singka ngasakda aya mathālāk eina kupsang haira da hānga. Kupsangmi kahai chiwui vang Kamjongwui richumnao saikorana Leishiyo Keishingli ningyāng khaung kala ningkashi kachungkha phongshok haira. Rākhara atamlila mathākhamei, hakkhamei ot mangā singka khavai saikorana katom milākra kaji hila phongshok haira. Assam Mizoram thari maramli marāng kachāngwui tarik 26 thang zakshilāk kahai otshot kashok china maram sāda Mizoramli thari kasā Assamwui Cachar District Dholai Lailapur pamwui mina blockade sākasā khuishokmida ara Mizoram eina Assam khaung khavā mathāda zatpai haira. Mizoramwui vang kankhana otyur ungzang khavai NH 306 hi Assam vak eina sheikhut mihai sāda kashak kazā thaora ari arai mathāda maleila Mizoram chotlāk eina rāhai kasāna. Assam sorkarna chizi khami athishurda blockade chi tarik 9 thang khuishok kahaina. Blockade khuishokda gari zatphok haira kaji hāngda thari maram hi state sorkar khaniwui ngachaili tharsangki kajina. Mizonaobing eina non-Mizo kala Assamnaobingna ngayat khuiki kaji maningmana da Kolasibwui Deputy Commissioner H Lalthiangliana hānga. Guwahatili phasā leikasā mi kathumli Assam Police na tukhui haira. Pan Bazar li khalei Hotel Minerva wui manager Nayanmoni Patowary, Bambam Mukul Bharadwaj da aming kazat Sandeep Kumar eina awui pareiva aming Junaki Begum eina kazat Diya Sharma athum hili police na tukkakhuina. Hāngda khalei phasā khayor leikasā chi Sandeep Kumar hina kathāna da hānga. Athumbing china Twitter kala websites eina Guwahati kala Assam wui apam ngatateidali escort service khami hi Guwahati Police Commissioner wui social media cell na ningkachāng eina yangrāda phākashokna. Hāngda khalei phasā leikasā chi Hotel Minerva kala Sandeep Kumar na bhara eina kakhui Diya Bharali apartment wui ka akhada apam khani chili sākasāna da hānga. Manipur li Enforcement Directorate wui khare office haida aja eina ot ngarut haophok haora. Enforcement Directorate wui Sub-Zonal Office Sangakpham Chingmeirong Imphal li haida Guwahati li khalei Zonal Office 2 wui azingli ot sāki kajina. Hithāda Imphal Sub-Zonal Office kasho hina Prevention of Money Laundering Act, PMLA wui azingli makhamashung pheisā khuiung khuivā kasā, khamkhavai kasāli ngachonra, kala bank eina maningla border makān ngarokda transfer kasā hikathā yangkasanglila ngachonda law enforcement wui vang phālāk kahai ngasāra da hānga. Chikathā office chi Shillong lila haophok haira. Ukhrul District li achā honthang eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 94,558 kahaira. Chiwui ngachaili 18,673 na first dose kapkahaina kala 5,885 na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mi mashing 9,113 na kaphaira. Zingkum 45 eina 59 wui lungli khalei mashing 4,282 na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,266 na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive tharuk samphangluihaira. Town Hall Screening Centre li mi 29 test kasāli positive akha samphanga. Leishiphung Hospital li positive mati, Hungpung contact tracing mi khani test kasāli positive akha da samphanga. Nungshong khali contact tracing mi kathum test kasāli positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayāwui tharuk chi zangda thingkha apā 19 kashunghaira. Arishang eina COVID Care Centre li ngahā kasā mi 10li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 106 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Sinakeitheiwui yaronao khani zimiksho mati kāda shimānhai kasā achā Honthang tarik 8li ani khaniniwui kathingun samphanghaira. Awo ayi Haola Phakri khangahān 2021 wui khare ngahānwui result shokhaira. Pradhan Mantri Ujjwala Yojana wui phase kakhane Prime Minister Narendra Modi na launch sāmihaira. Ajawui pao hi eina ngachanghaira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.